Silav temaşevanên hêja ji bernameya taybet ji weşana taybet derbarê rewşa dawî ya taxên Eşrefiyê û Şêx Meqsûd yên ku çend roj in li beramberî êrîşeke hovane ku dewleta Tirk bi xwe Wezareta Parastinê ya dewleta Tirk serkêşiya wê dike bi piştgiriya bi balafirên bê mirov, çeteyên biyanî yên ku yanî di lîsteyên teror ya navdewletî de ne, di wan êrîşan de cihê xwe girtin. Êrîşeke pir dijwar li ser taxên ku ji her aliyan de dorpêçkirî ne, ev şeş meh in rê li ser wan taxan hatine girtin. Li beramberî wê jî bînerin hêja. Her çendî êrîş dijwar e, her çendî zehmetî hene, her çendî metirsiya ku komkujiyên li perava Sûriyê û li benda yan jî li Swêdayê û li deverên din yên Sûriyê dewam bike jî lê car dijî berxwedanekî bêhempa tê nîşandan heta vê kêliyê jî hêzên ewlekariya hundir, asayîşa Şêx Meqsûdê yanî berxwedanekî mezin raber kir. Gelê Şêx Meqsûdê li wê derê jî tevî komkujiyan Tevî ku yanî hejmara şehîdan jî hene, birîndar jî hene, çend derban nexweşxane, tekane nexweşxaneya ku li wê derê hat bombebarankirin, topbarankirin lê car di jî xelkên Şêx Meqsûd berxwedana xwe dewam dikin û li gorî agahiyên ji wê derê tên jî her çendî hinek alî dixwazin teslîmkariyetê nîşan bidin yan jî bêjin Şêx Meqsûd berxwedana wê bi dawî bûye lê li wê derê hêzên wê derê Agahiyên dawî jî yên ji wê derê hatin wê xelkên wê derê berxwedana xwe li beramberî êrîşên hovane dewam bike wê li beramberî komkujiyên muhtemel yên ku li perava Sûriyê û li deverên din pêk hatin wê ber xwe bidin û wê parastina xwe bikin. Bîner hêja di vê saeta taybet de em ê hewl bidin balê bikişînin ser rewşa dawî ya taxên Eşrefiyê û Şêx Meqsûdê berxwedana li wê derê ji xwe yanî agahî car carna derdikevin li kêleka rewşa ku heyî bînerin hêja şerekî ragihandinê yên nenormal li beramberî van taxan tê meşandin. Alavekî ragihandinê yên reşkirinê ranewestiyayê yanî dîmenên ne rastiyê kevin. Hovîtiya xwe dixwazin nîşan bidin xelkê bitirsînin. Car di dixwazin teslîmkariyetê nîşan bidin lê wekî me got berxwedanekî bêhempa li wê derê tê meşandin. Tevî ku metirsiya komkujiyên ku niha tên kirin hîn jî mezintir bibe komkujiya li Şengalê pêk hat. Dixwazin dubare bikin li Şêx Meqsûdê wê hovitiyê dixwazin dubare bikin. Tişta li yanî li perava Sûriyê li Swêdayê û li deverên din Pêk hat, dixwazin dubare bikin, lê wekî me got li beramberî wê jî berxwedanekî mezin, berxwedanekî ku li beramberî hovitiya serdemê berxwedanekî mezin nîşan dide, li wê derê tê jiyankirin. Li aliyê dijî bînerin hêja li her çar aliyên welat, li derveyî welat, li bakur rojhilatê Sûriyê, li bakurê Kurdistanê, li başûr, li seranserî dinyayê em dikarin bêjin çalakiyên cûr be cûr ji bo piştgiriya berxwedana Şêx Meqsûd Eşrefiyê tê kirin. Îro dilê her kurdekî, her azadîxwazekî, her kesekî ku hezkiriyê demokrasiyê ye îro dilê wî li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê lê dide. Kerem bikin em ê di nava vê saetê de rewşa li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û pêşketinên dawî bi we re ragihînin. Silav temaşevanên hêja dubare em silav didin we biborin rastî yanî rewşa li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê rewşekî ku bala her kesî dikişîne Ez bawer dikim piraniya xelkên Kurdistanê ji doh ve li ser piyan e, gelek kes raneketine kêlî bi kêlî dişopînin. Em jî wekî Ronahî TV hewl bidin heta dawiyê bibin dengê berxwedana li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Em ê di vê saetê de jî ji xwe di nava rojê de jî kêlî bi kêlî em ê pêşketin û rûdanên li wê derê diqewimin, berxwedana ku tê meşandin, car de jî piştgiriya ku ji Şêx Meqsûd û Eşrefiyê tê li deverên din em ê Bi we re, bi temaşevanên xwe re ragihînin. Di vê saetê de wê mêvanê me Idrîs Yûnis, siyasetmedar, niha bi me re hazir e li vê derê. Hûn bi xêr hatin birêz Idrîs Yûnis. Nava xêrê de bin. Silav û hurmet ji bo we û temaşevanê Ronahî TV. Bi rastî îro wek em dizanin yanî ne ne nuh e li ser gelê me yê Sûrî bi tay yanî bi giştî û. Em bêjin dagirkerbûna çete. Ev kesanê radîkal yekê ê girêdayîn em bêjin ana di bin destwerdana hikûmeta Şamê de avek hêz û ana çi tiştê çê dibe û ê berê jî yanî dîrok conosayde xwe nih dike. Yanî em bêjin derba Birêz İdrîs yanî ez zanim ji hêrsa we ji ewa we nehişt em pirsî bikin. Rast, kerem. Yanî niha li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê herêmekî sivîl, herêmekî ku ne qewetên eskerî lê hebûn, ne tiştek lê hebûn, çi zirar li ewlekariya Sûriyê dike? Car dijî yanî me dît dewleta Tirk, wezareta Berevaniyê ya dewleta Tirk daxuyaniyan li şûna yanî ev hikûmeta demkî ya ku bi darê zorê bi derbeya leşkerî hatiye ser desthilatdariyê daxuyaniya dide û ji bo xwe xeterî û metirsî dibînin. Yanî ewqas ji biratiya gelan ji demokratiyê ditirsin. Sedem çi ye gelo? Bi rastî yanî em bêjin destpêka rûxandina rejîma Be'es piştî wê bi salekê heya ana em dibînin wek Eşrefiyê Şêx Meqsûd Du tax bûn û hege Benîzê jî girêdayî wê be wek bajarokekî biçûçik giştî her sê tax nabe wek bajarokekî. Di 2025 de di peymana yekê Nîsanê de wextê ew hevpeymanî çêbû ji bo ge em bêjin Qesedê bi YPKê bi YPCê bi li wir çi silahê giran hat kişandin ji bo ewlehiya miletê me yê sivîl yê Eşrefiyê Şêx Meqsûd ji bo ewlehiya wan tenê asayîş ma yanî ewlekariya hundirîn. Ji ber wilo jî piştî wê hevpeymana dehê Adarê ji ber ku ti xiruqat çênebin û ti şer û pevçûn çênebin di hundirê vê vê mesafetê vê midetê heya îro ro em dibînin çar pênc cara hatî xiriqkirin ev peymana yekê Nîsanê ji ber ku bê biryar in. Heger hikûmeta Şamê ava ku bi biryara xwe û bi sekna xwe û em bêjin ji yanî bûyê eqlê ke Sûriye giştî pirreng Wê bîne ser hev, komî ser hev bike. Bi rastî ana ew bûyerê ke li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê tê rûdan, komkujiyê tê çêkirin, qetilama tê çêkirin, tecawizatê tê çêkirin dûrî hidûdê însaniyetê yî, dûrî pîvanê exlaqê yî. Ji ber ku em dibînin çawa ev hikûmeta radîkal ya eqliya reş îro ke ji ber ku telîmatê xwe wextê em dibên hikûmet bin ana di vir de hingî mere tişta şîrove bike. Ev sê ketîbê ê ke ji hidûdê Cerablus heya digiyê Metar ê Kuêris û heta digiyê digiyêjê Tixûmê Helebê û eynê ew ketîbana ê Siltan Murad û Emşat û Hemzat ew kesanê ke evana ê ke çûn Lîbya ê ke çûn Yemenê ê ke çûn ê ke Tirka wan şand ji bo komkujiyê li serê mileta bike. Îro ro ev ev her sê ketîbana Em dibînin heya vê deqê komkujiya dikin çûn sahil ev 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 sînoro li sahil çêkirin ev sînorê hanê jî li li sînaryo li li Swêda jî çêkirin komkujî li hikûmet hikûmeta veguhêz civînekî artêşa dîfa çêkir gotin evana wek wezareta dîfa ev artêşana bi fermî girêdayî wan bes di vir de xîlaf di ku de yî xîlaf a gemere li ser bisekine çima Mubaşer civînekê li Şamê çêdibe, Es'ed Şêbanî berê xwe dide Tirkî ji ber ku ev ketîbana girêdayîn Tirkî. Îro ro evana komkujiyê çêdikin di heqê Baş e Kurdan de. Birêz İdrîs niha we got girêdayî Tirkî ne ji xwe Rast. ji derveyî dewleta Tirk a dagirker em dinerin şêwazê êrîşên wan yanî ew Paçên li milê xwe digerînin, li eniya xwe digerînin. Eynî ew kesên ku êrîşî girtîgeha Hesekê kirin, xwestin çeteyê DAIŞ birevînin, eynî şêwaz, eynî daxuyanî, eynî rêbaz. Yanî em ev isbat dike bermahiyên DAIŞê yên ku li Reqa û li deverên din komkujî pêk anîn li Girê Spî û li Babê û li Ezaz niha li heman êrîşê di cihê xwe digirin yanî. Ev yani ev dünya çima vê nabîne, van rastiya çima nabîne? Malbatên sivîl têne qetilkirin wekî dîmenên ku derdikevin. Yani hovîtiyekî pir mezin tê nîşandan û rêbazê ku tê bikaranîn rêbazê çeteyên DAIŞ'ê ne. Bi rastî yani em çiqasî em bêjin ev hêzên radîkal yên ê li Sûrî bi giştî ê ku hatin belakirin wek te anî ziman jî berî vê wextê çi komkujî çêkirin, qetil'am çêkirin. Ana ew kesana tenê em bêjin heger çekê xwe guhertibin, heger riyê xwe guhertibin tevlî hêza Wezareta Dîfaî Şamê nuh bûyî. Li vir îro em nas bikin çawa vexwandina me ji ji aliyê siyasî, ji aliyê eskerî çawa xwe birê û pêk dibin. Îro yanî çawa em bêjin Heleb, Eşrefiyê Şêx Meqsûd tenê hêza ewlekariyê asayîş tê de yî, çawa bi wê bi wê bi êrîşek hovane, bi rengekî hovane, bi rengekî yanî teesufî Hi êrîş dikin, qetil'am çêdikin li hundirê Eşrefiyê Şêx Meqsûd. Ha ew kesaney destek didin van ketîbana ew jî wek em bêjin kesêke destek didênê bi awamirê Wezareta Dîfa Hakan Fîdan civîna a vê talî a herî xeterî jê çêbû, civîna vê talî ya li Parîsê çêbû. A ke Hakan Fîdan, Es'ed Şêbanî, Enes Xetab avanê ke ê ke çûn çûn bi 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 Wezareta Parîsê rûniştin, li wir wê çaxê di bin perdê reş de hinek pîlanê nehatin danîn. Birêz Îdrîs bibûre mêvanekî me Brahîm Şêxo birêz Brahîm Şêxo çalakvanê mafê mirovan û ji xwe di warê belgekirinê de û şopandina rewşê de jî Yenî Birêz Brahîm Şêxo kar û xebatekî mezin daye meşandin. Birêz Brahîm dema we xweş be yanî em behsa komkujiya dikin. Malbat bi temamî bi dehan însan bi rêbazekî hovane tên kuştin. Niha li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê çi qeysî metirsî heye komkujiya ku li Şengalê pêk hat, komkujiya ku li Perava Sûriyê, li Swêdayê, li deverên din Pêk hatin çi qeysî niha metirsî heye ku li wê derê dubare bibe û rewş niha mere dikare bêje li gorî şopandina we di çi astê de ye? Silav rêz ji bo we, ji bo nîvanên we hemû kesê me temaşe dikin. Ser Silav û rêz. Sersaxî ji malbetê şehîda re û şîfaya ji birîndara re. Bi rastî sê roj in ev şerê qewimî ye di hundirê Şêx Mexsûd û Eşrefiyê Şerekî gelekî dijwar yek ji way fermanên li ser Kurdan ye berê li Şengal bîye, ge Efrînê bîye, Serê Kaniyê bîye îro carek din li Şêx Mesûd û Eşrefiyê pêk anîn. Civaka navdewletî bi temamî çavê xwe girtin, guhê xwe girtin. Ji vê tiştî de em dibînin rêkeftinên wan li Parîsê wek dîvanê we jî nîşan da Hew yek ji sedemê wan Cûlan, Qunêtra hew deverna hatin firotan li hev kirin muqabilî Şêx Meqsûd û Eşrefiyê çavê xwe girtin. Yanî Amerîkî dengê xwe nekirin. Ne erê weqa komkujî weqa em bibêjin bi çekê giran hovene yanî taybet hûr dema îvarê piştî saet şeşê îvarê Hetanî nîv şev em dibêjin hemî tang û top rajîmet hatin avêtin. Taxnê sivîl yanî kesnê li hemberî wan yanî leş şervanên asayîşê ne çekê giran nînin lê miqabîlî wê me ti dewlet nedîtin. Tom Barak hiro dibêje em spasiya aliyên dikin dê rêkeftin agirbest çêbibe çêbiye. Yani ew ew ne wa dibêjin dibê heta saet nayê sibê niha em dibînin şer jî niha tune jî. sekiniye. Ev ev tiştê dibên yanî diritiya dewleta Amerîkî kanî dostên Kurdan e. Îsraîl piştî para xwe ji Sûriyê bir ew jî bêdeng man. Tesrîhê di wan yanî wek kenik li li serê me dikirin. Yanî xelkê me mixabin xelkê Şêx Mesûd Eşrefiyê silav û rêzê germ ji wa re. Em em jî zanin êşeka dilê we çi ye û we tiştê kiriye ser milê xwe Hemî alema îslamî, alema erebî, civaka nedewletî yanî rûyê wan reş in li hemberî wan. Tiştê we kirî kesî nika bikira. Em tiştê em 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 çi bibêjin em zimanê me lal e. Em li hemberî we bejna xwe ditewînin. Em yanî ev civak dêndarê dêndarê we ye. Civaka devdewletî, erebî, kurdî tiştê Şêx Mesûd hatî kirin lê mixabin we canê xwe jî da, we malê xwe jî da, we her tiştek qebîl kir ku bes hûn li ser cî û warê xwe bimînin. Lê hevdijminê hovane, bêdengiya wan pir û hêştin heta nexweşxanak tenê di hundirê Şêx Mesûd de duhû çar cara hat êrîş li ser kirin, li dawiyê ji xizmetkariyê derket. Derdora sed birîndar di wê nexweşxaneyê de ma nika derman kirane, kerebe, eletrîk temamî hat birîn. Riyên wan hatin girtin, yanî tesrîhatên wan li ser ragihandinê hemî berpirsyarê wan gotinê dikirin, yek ji wan Esad Zu'bî digotin gerek hûn ti kerîdûra ve nekin, hevnak lazim giştî wan kuştin. Yanî ev heta ku der wehşiyetê hev kesê li kêlekê me dibêjin biraderê me yê ereb in. Hev şovîniyê erebî yê Be'sî ê gi vê gotinê dikin hir û xwe tevlî hikûmeta nijî kirine carek din carek din me dixopînin carek din me didin kuştinê. Yanî gora peymana wan lazim e kesê Şêx Mesûd niha herî kêm herî kêm 250000 300000 kes zêdetir da maye bi îwa yanî lazim e ew hemî batane kuştin. Ragihandina dewleta Tirkiyê li derdora Şêx Mesûd dîmen dikişandin. Çetayên DAIŞ'ê li ser destê wan ala DAIŞ'ê li wir hebîn. Çetê Tirka hebîn. Hemî alem li derdora Şêx Mesûd û Eşrefiyê kom bîn û derê. Giştî bi alîkariya wan grûpên çekdar dikirin, dixwastin çawa Şêx Meqsûd hew kela berxwedanê çavê we şikandibîn û wê kelê hilweşînin. Lê mixabin xelkê me rewşikî zehmetî dijwar sê roj kişandin. Heta vê sibê niha li ser piyan in, niha li kolanê li Eşrefiyê û Şêx Meqsûd in. Rewşa wan ê berkiva herê, ê çi bibê yanî tiştê tê tên dîmenê em dibînin malbetek bi temamî komkujî hat yanî bav û zarok û hevjîn û hemî hatin kuştin. Hew welatiyê hatî kuştin çawa laşê wî pê xwe dikişîn û tekbîr dikin Allahu Ekber. Li hundirê Efrînê dema îvarê tekbîrat li mizgefta dikin Allahu Ekber. Li Helebê kirin, hemî tişt kirin. Ev kesna yanî ez dibêjim ti qanûn û ti maf li cem va tune ne. Her tiştê hatî kirin yanî heger civaka navdewletî, heger mafê mirovan rastî tiştê dibêjin ser mebdeyê xwe vana ê hev şer yanî em dizanin ev gotinên wan dilê me dişewitê li ser Şêx Meqsûd gotin bî. Lê piştî zanin Şêx Meqsûd û Eşrefiyê Weka komkujî çêbî, weka Belê. Yanî rûxandin çêbî, tom barak derdikeve dibî agirbest lazim e çêbî û em spasiya we dikin Belê, û ev rêkeftin a dê azara gerek berdewam bike. Belê, gelek gelek spas rêzdar Îbrahîm Şêxo, çalakvanê mafê mirova gelek spas we nirxandin û agahiyên bi me re parve kirin. Temaşevanên hêja niha ji bo rewşa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê Heyva Sor a Kurd daxuyaniyê dide. Em ê bi awayekî zindî berê xwe bidin daxuyaniya Heyva Sor a Kurd li vê yanî li Bakur Rojhilatê Sûriyê tê dayîn. Ev daxuyanî em ê bi hev re berê xwe bidin wir û awayekî rasterast li daxuyaniya Heyva Sor a Kurd temaşe bikin. Bi çekên giran di roja xwenî çaremîn de li ser taxa Şêx Meqsûd Eşrefiyê berdewam in. Di encamê de gelek malê sivîla û sivîl hedef hatin girtin û bûn qurbanî. Rewşa her du taxan di rewşekî mirovahî zehmetî derbas dibe. Topbarana bê ser û ber malên sivîla û saziyên bingehîn yê jiyanê yê sivîla hedef tên girtin û gelek kes bûn qurbanî. Hejmarên qurbaniyên sivîl heta niha zêdî sed birîndarî û zêdî 15 kesa şehîd bûnî jiyana xwe ji dest dane. Wekî nişteciyên xelkên bi her du taxa rewşekî mirovahî pir zehmet jiyan dikin, pêdiviyên jiyanê Tune bûne. Ji ber ev taxana nêzî pênc meha dorpêçê de ne û ev çar roj jî bi topbaranekî dijwar de ne. Komên gorîşî taxa dikin heta niha rê li ber hemê mudaxeleyên lezgîn û pijîşkî û tenduristî ji bo ku kesekî derbas bi birîndara xelas ke hatine girtin. Ji ber topbarana dijwar li ser her du taxa. Kiryarên komê ku êrîş dikin li ser her du taxa digihên asta sûcên şer. Her wiha em wekî Heyva Sorî Kurd bengewazî dikin hemî saziya ku derfetê bidin em bi ekîpê xwe bi 15 ambolans hazir in ku em derbas bî her du taxa bivin û em birîndarên rewşên zehmet xilas bikin û alîkariya lezgîn bigihîjin wî gelî. Heyva Sorî Kurd nehê meha yekê 2026. نداء إلى الجهات الحقوقية والمنظمات الإنسانية المعنية تستمر الهجمات العنيفة بالأسلحة الثقيلة على حيي الشيخ مقصود والأشرفية Belê temaşevanên hêja ev jî daxuyaniya Heyva Sor a Kurd ku li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji bo Eşrefiyê û Şêx Meqsûd hat dayîn. Yanî 15 şehîd heta niha zêdeyî sed birîndarî nexweşxane ya bi tenê ku li taxên Eşrefiyê û Şêx Meqsûd di xizmetê de mabû çar pênc derbe hat topbarankirin bi dijwarî û li wê derê yanî zêdî sed birîndarî ev tiştên ku li ber çava yanî yê ku hatine hejmartin dibe ku hejmar hîn zêdetir bin yanî rewşekî bi vî awayî rê nehat dayîn û nayê dayîn ku destwerdanên lezgîn. were kirin û xelk werin dermankirin. Bînerin hêja niha jî serok û rûspiyên eşîrên Amûdê û oldarên wê derê bi awayekî hevbeş wê daxuyaniyekê ji bo rewşê bidin, ji bo piştgiriya xelkên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Em ê niha bi awayekî rasterast berê xwe bidin Amûdê li daxuyaniya wan jî guhdar bikin. بيان صادر عن علماء الدين وعشائر وجهاء عامودة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين إن مبادئ الدين وأصول الشريعة الإسلامية ومقاصدها تحث على الحفاظ على النفس الإنسانية وصيانة الدماء ودرء الفتنة وتحريم الظلم وانطلاقا من هذه القواعد الشرعية المحكمة واستنادا إلى ما قرره القرآن الكريم والسنة النبوية الشريفة المطهرة وإجماع الأمة فإننا نعلن هذا البيان الشرعي الإنساني إزاء الاعتداءات التي تطال المدنيين الآمنين في حيي الشيخ مقصود والأشرفية بمدينة حلب. إن استهداف الآمنين المدنيين وقصف الأحياء السكنية وترويع النساء والأطفال حرام شرعا تحريما قطعيا لا خلاف في ذلك، لقوله تعالى: ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. وممنوع الاعتداء ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. وأي عمل عسكري يؤدي إلى قتل النفس وتعريض الناس للخطر دون تمييز فإنه عدوان محرم وإثم عظيم تتحمل الجهات المنفذة والداعمة والمخططة له إثمه، كما أن إشعال الفتنة بين مكونات الأمة تعد جرما كبيرا، فالفتنة أشد من القتل والفتنة أكبر من القتل. وقد قرر الفقهاء أن درء الفتنة مقدم على جلب المصالح، وإن كانت كل الدول تساند هذا الأمر فهي على خطأ وترتكب مع من يرتكبون هذه الفظائع على حساب دماء السوريين ووحدة مجتمعهم. والتدخل العسكري الخارجي ينتهك سيادة البلد ويؤدي إلى هذه الفوضى وهذه الفتنة. وفرض الوصاية بالقوة هو عدوان محرم يدخل في باب البغي والاحتلال. قال تعالى: إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق. واستمرار الدولة التركية في تحكم بمصير السوريين ودعم الفصائل يؤدي إلى ذلك، كما أن السكوت عن الظلم مع القدرة على بيان خيانة الأمانة العلمية والشرعية للعلماء فذلك أيضا إثم عظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: أفضل الجهاد كلمة حق عند سلطان جائر. وعليه فإننا جميعا بالعشائر والعلماء وجميع الحاضرين نعلن موقفا شرعيا واضحا يدين هذه الاعتداءات ويحرم إراقة الدم السوري ويحرم إشعار الفتن القومية والطائفية، والتزاما بروح الإسلام ومقاصده وما ينسجم مع وثيقة المدينة المنورة التي أرست مبدأ التعايش والعدل والمواطنة وحماية المدنيين ووقف العدوان وصون السلم الأهلي. ليست مطالب سياسية بل هي واجب إنساني وأخلاقي. لذلك نطالب المجتمع الدولي بالتحرك العاجل لوقف نزيف الدم ومنع استمرار الاحتلال والتدخلات التي تدمي. وتدمر المجتمع السوري. إن الإسلام الذي نؤمن به هو إسلام العدل والرحمة وحقن الدماء وحرمة إراقتها، لا إسلام التوظيف السياسي ولا شرعنة الظلم. وإن خلاص سوريا يكون بوحدة أبنائها وأرضها وقطع الطريق على مشاريع الهيمنة وبناء دولة تقوم على العدل والمواطنة والكرامة الإنسانية. علماء وأعيان ووجهاء عشائر عامودة، كانون الثاني 9/1/2026. Belê bînerên hêja ev jî daxuyaniya serok û rûspiyên û oldarên bajarê Amûdê li Amûdê hat dayîn bibûrin bi zimanê erebî bû em ê hinekî çend hevokan naveroka wê bi we re parve bikin yek wek yanî nimûne ola îslamê ku Kuştina nefsê însan herimandiye. Beramberî wê jî rewşa ku niha li Şêx Mexsûd û Eşrefiyê tê kirin rewşekî li dijî olên ezmanî bi giştî ne. Car di jî ji civaka navdewletî hat xwestin ku bêdengî tê wateya şirîkatiyê. Car di jî behsa fitne û tevliheviyê û hewldanên kîndariyê hate kirin, ew jî li gorî ol û baweriyên heyî û bi taybet jî ola Îslamê tiştekî heram e nabe were kirin. Di daxuyaniyê de jî car di Peymana Medînê wekî nimûneyekî aştiyê û biratiyê hate gotin û ji Tirkiyê hat xwestin ku Yan jî destwerdana Tirkiyê di hundirê xaka Sûriyeyê de jî hate şermezarkirin û hat xwestin ku ev destwerdan were rastkirin û di aliyê olî û şer'î de jî yanî ev êrîşên ku li ser Şêx Mexsûd û Eşrefiyê tên kirin hatin herimandin û di dawiyê de jî ji xwe piştgiriya berxwedana Şêx Mexsûd û Eşrefiyê hate kirin. Ev bi kurtasî naveroka daxuyaniya Oldar û rûspiyên Amûdê ku di vê kêliyê de hate dayîn. Birêz Îdrîs em carek din werin ba we. Yanî rastî jî niha çete bi navê Allahu Ekber de êrîşê xwe pêk tînin. Însanan qetil dikin, dikujin, gotina Allahu Ekber dibêjin. Însana talan dikin, dişelînin. Eynî diroşmeyê dibêjin. Yanî ev ji xwe me daxuyaniya oldara jî dît. Kuştina nefsekî li gorî ola Îslamê bê sûc gunehê herî mezin e. Lê ew wê dikin. Yasa û zagonên navdewletî bin pê dikin. Yasa û zagonên mirovî bin pê dikin. Ê olî bin pê dikin. Yanî ev Binpêkirina van yasayan, komkujiyên ku pêk tînin, yanî li beramberî wê jî em dinerin cîhana Îslam mixabin, cîhana navdewletî jî bêdeng e û ragihandina welatên Ereb jî em dinerin eynî wekî dewleta Tirk û hikûmeta demkî ya li Sûriyê wê rîwayetê dubare dike û car dixwaze bêje ku Eşrefiyê û Şêx Mexsûd xeterî li ser aramî û istiqrara li tevahî Sûriyê çêkiriye. Yanî wê dixwazin bi xelkê bidin bawerkirin û bidin nîşandan. Bi rastî her her mirovekî yê dilê wî lê dixe ji bo însanetiyê wê biştexile wek rûspiyê me yê Amûdê û ol û bawerî ana anîn ser ziman cihê rêzgirtinê li her deverê. Bi rastî yanî em bêjin ev kesanê radîkalî DAIŞ ew kesanê bêdengiyê dikin ji bo piştgirtiya van hêza bikin ew in êke wan çêkir. Dibêjin em bisilman in û seriya jê dikin. Yani ev ev ne ne radîkal bûn ev tundrawî ye ev tundrawî kujer in ev hêza herî reş hêza herî reş ser yê erdê tecriba dîrok dîrok nema tê veşartin. Ya êrîşa li Kobanê çêbû ya êrîşa li Baxozê çêbû. Kobanê berxwedaniya Kobanê ya rûmetê ya kerametê ya ge a ge li DAIŞ li bin xist gelê me yê Kobanê bûn. Ana eynê xwe dubare dikin Eşrefiyê Şêx Meqsûd. Wê ewro venegerin gê DAIŞ bi wê heymena xwe, bi wê riya xwe yê eqliya reş, bi wê bi wê perda reş a ge dibêjin wek te anî ziman got dibêjin em bisilman in, ka bisilmantî? Ew li ku bisilmantî li ku? Bisilmantî dînê exlaqê, dînê tesamuhe, dînê selamê. Bisilmantî ya rast ev e. Evana zaten bisilmantî veguherandin ji ewa wê derxistine ji rastiya wê. Ev kesana îro kes gelê me yî Şêx Meqsûd û Eşrefiyê gelê me yî ana li ber xwe didin, bi rastî jî berxwedana dîrokî dikin, berxwedana mezin dikin. berxwedana rûmetê dikin. Ji ber wilo jî her kesekî Kurd bi taybet dilî wî lê dixe gerek ana û û kes em dibînin jî di nav tevgerê de ne û di nava çalakiya de ne, di nava daxuyaniya de ne, di nava fealiyata ne. Bes em ê heya deqa talî jî em ê dengdarê Şêx Meqsûd Erşefiyê bin, dibê ge em jî bi erkê xwe re bin, çi partiyê siyasî bi, çi çi Kurd bin, çi çi kesê dilxwazê Kurda bi, çi kesekî ji ber ku ev eqliya riş, ev eqliya DAIŞ îro ya hebûn û ya tunebûn e. Ka em bêjin hikûmeta Şamê ka çi kir? Piştî rûxandina rejîma Be'es ev ev salek derbas kir. Hêviya milet Tiştê li Hêviya- tişt li komkujî û bûyerên ku Be'es kir zêde kir. Ha ha. Yanî Be'es komkujî pêk anîn. Em bêjin. Ama ne bi şêwayê li ber kamîra û eşkere û li ser esasekî nîjadperestî yanî ew dîmenê ku welatiyekî durzî dema li Swêda tu çi yê tenê got ez durzî me kuşt. Gulebaran kir qetil kir kuşt yanî. Ev seqefeta wan. Tenê em bêjin li Kuba li efwan li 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 Sahil demage dayikek du zarokê li ber çavê hatin qetilkirin. Hêviya milet çi bû piştî 60 salî rejîma Be'es hat rûxandin, piştî şoreşa em bêjin şoreşa me yî Rojava ma ne ji bo girtinê bû, îşkencê bû, ji bo zimanê me bû, mafê me tune bû, nedihiştin em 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 bi zimanê xwe li medresa biştexilin. Îro şoreşa şoreşa Rojavayî Kurdistanê ya bi rehê 19 Tîrmehê wextê me dest pê kir, me got em jî wek xeta sisiya Li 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 teva ne bi muxalefetê ne bi ew kesanê ana ana hîn ew dibêjin Etîlaf el Wetenî ev ev ketîbana hîn ew in ê ê piştgirtiya Tirkî û ne bi rejîma Be'es. Rejîma Be'es hat rûxandin em bêjin Cebhet el Nesra û hinek ketîbê bi wan re çûn giyan Şamê. Me got belkî hêviyek miletê Sûrî bi tevayî rengê xwe bi tevayî pêkhateyê xwe hêviyek çêbû piştî 60 salî piştî 60 salî Hafid el Esed û Beşar el Esed piştî 60 salî em bêjin hêviyek millet çêbû heta ke ji bo ke azadiyekê bivîn. Pirrengî li Sûrî çêbû. Sûrî veger Sûriya eyamê em bêjin Sultan Baş el Atreş di 1925 de tewra şoreşa Sûrî mezin. Wê çaxê dema ke em bêjin Brahîm Henano tê de bû, Yusuf el Azma tê de bû, Cebel el Ekrad wê çaxê ji deriyê Orta Libnanê Yusuf el Azma wextê ke li wir wizareta a a A hundirîn bûn, a daxiliyê bû, Siltan Baş el Etreş Durzî bû, Salih el Elî Elewî bû. Wê çaxê bera xwe nas bikin kî xwediyê Sûrî. Em ne ji niha de me hatin, em ne xerîb in li Sûrî. Em xwediyê Sûrî in êge. Baş e birêz Îdrîs, hûn jî wek siyasetmedar hûn rewşa Sûriyê dişopînin. Yanî nirxandinên tên kirin di demekê de ku li başûrê Sûriyê dosyeyên ku heyî bi Îsraîlê re ku wek dijminê xwe nîşan didin qaşo hevdîtinek bi wan re hat kirin, peyman bi wan re hat danîn yan jî bi wate her tişt ji wan re hat hiştin li wê derê li beramberî wê yanî rewşa li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê derket. Ev me re dikaribê ji têkiliya her du bûyeran bi hev re yê wek hinek şîrovekar û nirxandinên siyasî dibêjin. Bi rastî ana gelek hevdîtin tê çêdibin wextê em dibêjin alî diplomatiyê de û alî di karê siyasî de ji bo mesela Îsraîl û mersela Fransa û Brîtanya em bêjin ana yanî Enes Xetab û Esedê Şêbanî girêdayî Tirkî dîrek. Yanî telîmatê xwe ji Tirkî digirin. Civîn li ku çêbibe bê telîmatê Tirkî nikarin qerara xwe bidin. Em bêjin Colanî, em bêjin girêdayî Tehaluf. Yanî her hinekî hatine ketine desthilatdariya Sûrî a ana de ji ber wilo wê Sûrî di aloziyê derbas bibe. Li ku civîn çêbibin, li ku hevdîtinê siyasî çêbibin wê herêk lêvegerek wî çêbûyî. Ji ber wilo Sûrî derbasî aloziyê dibe, ti derbî Sûrî nema dibe Sûrî. Heger Sûrî bi hundirê xwe di naveroka hundirê xwe de guftûgo bi xwe bi xwe Sûrî wek em dibêjin hevpeymana Dehê Adarê li ser hîn hazir heye. Hevpeymana Dehê Adarê birêz Mezlûm Evdê û û Ehmed Şer age imze kirin. Ew age dihêli Sûrî bif Sûrî ew heştbendanê ge tê dihatin imze kirin. Heger Colanî heger hikûmeta Şamê veguhis venegere îtîfaqiya Dehê Adarê û heger xwe komî ser hev neke, Wê ew ê jî Mesirî wek Mesirê Beşar el Esed bi demkî yanî dirêj nake. Çiqwa hevcivîna çêke, çiqwa siyasete li dewleta bike, çiqwa bi bandor bibe. Ev xelasiya wî di ku de ye? Di îtîfaqiya Dehê Adarê de ye ji bo pêkhateyên Sûrî. Yanî piştî hat te anî ziman em ji bo em ser derbas nebin qetil'amê çêkirin. Li Mar Ilyas yanî Mesîhî ne pêkhateyê Xiristiyan in. Teqînek çêkir bi deha miletê Xiristiyan şehîd xistin. Piştî wê çûn Swêda qetil'am çêkirin, xanî şewitandin, zêrê wan dizîtin. Di rewşekî wiha de birêz Îdrîs em dinarin koalîsyona navdewletî yanî helwestekî dibên em ê vê hikûmetê tevlî koalîsyona navdewletî bikin û em ê şerê DAIŞ'ê bikin. Yanî tiştekî wisa nakok û li di dema ku Ew îtîfaq hat li Palmêra li Tedmurê êrîş li beramberî hêzên wan hatin û kuştiyên wan çêbûn. Yani bi salan e li Bakur Rojhilatê Sûriyê tiştek bi kesî nehatiye. Zaten ji bo em nas bikin her kes dinya jî nas bike ferqa di orta leşgerê Qesedê de û îrada Qesedê û hebûna Qesedê wextê tehaluf got Kurd dostê me ne bi rastî jî em heya talî em em ti derbî em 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 hêza xwe. Ama ew ew bi wê bi wê nêzîkatiyê nabin. Mixabin yanî. A erê ew eqliyatê wan ew bine siyasetê dewleta tim û tim berjewendiyê xwe ê ê şexsî ê iqtîsadî ê siyasî bi alî xwe bêtirî berjewendiyê gela em bêjin bêjin demokratiya a hind naveroka yê vala tenê nav tenê. Wextê gel badiya Tedmur hêza Emerîkî derbe xwar qesedê ne pêre bû. Ema vay ev çiqas salê em tehaluf li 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 Bakur Rojhilatê Sûrî yekî endamê tehaluf derbe nexwar ji ber ku qesedê di bin de netima qesedê de yî. Ev ev yek tehaluf jî zane. Amerîka bi xwe Trump bi xwe zane. Tehaluf bi xwe zane derkev ji derva coğrafya di bin alanê qesedê de wê derba bixwe ji ber ku DAIŞ û ew jî zanin DAIŞ heye. Yanî xelkên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û xelkên Bakur Rojhilatê Sûriyê carekê li benda ne Amerîka ne civaka navdewletî nesekinîne ku wan biparêzin yan berxwedan dewam dike. Him bermîlên hikûmeta berê li ser Şêx Meqsûd dihatin barandin, xelkê ber xwe dida. Lê em behsa bêdengiya wan dikin yanî ev durûtî hinekî Bêdengiya wan ji çi tê? Bêdengiya wan tedî me got hinek civînê tarî çêdibin, hinek rûniştinê çêdibin bazarê siyasî tê kirin. Ew meselanê civînê tarî û bazarê siyasî em nikarin wek milet, em wek milet em li bende qeraratê wan bisekinin û em yanî ana wek te got ji te anî ziman komkujiya li Helebê Şêx Meqsûd Eşrefiyê çêdibe, Me got em deyndarê vê berxwedanê ne. Heya deqa talî miletê me bi xwedî biryar wê berxwe bide. Çiqasî em bêjin hêza asayîşê hindik kêm, zêde kêm em ê bi wê îmkaniyetê zeîf wê berxwe bidin heya nuqta talî. Heger em li bende hevpeymana bîn ana topbaran li Şamê jî. Bêdengî. Dibêjin do bi saet sisê bi şev agirbestek çêkirin. Heya ana ti encamê zelal tune yî. Tişkî berçav tune yî. Em nizanin piştî çend kêlîka. Na na li gorî agahiyên ji wir hatine ji xwe ji bo temaşevanê me jî dibe ku hinek birîndar hinek kesên ku rewşê wan werin derxistin ama berxwedan û şerê li wê derê Berxwedan serê 100% hem şervan hem endamên asayîşê şervanên asayîşê hem wê berxwedana xwe dewam bikin û berxwedana Şêx Meqsûd wê berdewam dike. Yani heta niha biryara ku li wir hatî stendin em behsê dikin. Biryara li wir hastî Mişter got di nav axaftinê xwe de biryara li Kobanê hat stendin. Li Kobanê heya herî taxa herî biçûk destê şervanan dima şervan bi israr bûn heya ku ew kesê DAIŞ ewanê reş hatin îmhakirin. Kobanê bû naveroka dîroka cîhanî de serkeftina naveroka cîhanî de Kobanê Eşrefiyê Şêx Meqsûd Kobana didayê wê Eşrefiyê Şêx Meqsûd ber xwe bide heya deqa talî ji ber ku çiqas komkujî çêbibin em xwedî tecrîbe ne. Kurd bi rastî xwedî tecrîbe ne. Do bû em bivînin li her deverê miletê Kurd rabûn, li her deverê dostê Kurdan rabûn, li her deverê piştgirtiya Şêx Meqsûd û Eşrefiyê kirin. Ji ber wilo jî ev hêzê tarî çiqasî êrîş bikin wê îrada miletê me li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê neyê şikenandin. Çiqasî biryar bê stendin wê xwedî biryar bin, wê bi biryara rihê gelê şoreşgerî bin. Wê bi wê hestî, bi wî rihî li Seda Tişrînê em bikin mîna çiqasî Topbaranê wan, êrîşê wan, balafirokê wan her kesî bû şahidê wê dîrokê. He çiqas hevalê me şehîd ketin li wê de, çiqas hevalê me birîndar ketin li wê de. Eynê Şêx Meqsûd Eşrefiyê di bûyî rihî, bi rihê Seda Tişrîn berxwedana Seda Tişrînê, bi rihê berxwedana Kobanê wê li wê de ber xwe bidin û wê biryar a milet bi, biryar a asayîşê bi. Wê ber xwe bidin heya deqa talî. Yanî heya tenê meşvak tenê di xidmetê de bû, ew meşve jî topbaran kirin. Evana ev hêzê reş. Dûrî însaniyetê in, dûrî exlaq in, dûrî evanê hanê gerek li hemberî wan mere biryarê sekna ya hebûn ya tenebûn wê biryarê mere bistîne. Ji ber ku em em dibînin me got di nava peyva xwe de li Swêda çi kirin, li Der'a çi kirin, pê komkujî anîn, qetil'am çêkirin, alem şer çêkirin, gotin Allahu Ekber û seyf distê wan, şûr distê wan de bû. Evana nabin dewlet, evana nikarin temsîliya Sûrî nih bikin. Evana evana dibe ke bi hemî mukewînatê Sûrî, bi hemî edyanê Sûrî, bi hemî tewaifê Sûrî. Em bi helwestekê. Eniyeke demokratîk ava bibe li beramberî vê rewşê helwestekî gelerî ku nûnertiya hemû xelkên Sûriyê bike. Gel zaten zaten ev sedsalêke em tê derbas bin di talyan kesên necatperest dewletê kapîtalîzma êge heqwa birê û pêk birin û milet bin bin di bin desta de koledar kirin em dibên gelek ew ew kesê aştîxwaz ew kesê gel azatiyê digerê û hemû pêkhateyê xwe nimûne li Sûrî gerek bi yek dengî bi yek helwestî bi pirreng bi dijî van van dewletê qewmewî derkevin û bibin xwedî biryar ji ber ku ev kesanê ê tarî û reş me temsîl nakin û nikarin dewleta jî me birê bibin. Piştî sedsalî derfetek dîrokî zêrîn e ji bo me û dostê me. Ne tenê em ji ber ku Kurd em di gelek tecrîba û fermana derbas bûne. Çima em dibêjin berxwedana me biryara me ya talî ya hebûn ya tenebûn ji ber ku. Yanî em dikarin bêjin birêz Îdrîs we berxwedana li Kobanê 2014 ku bû pêngavekî nû ji bo têkbirina DAIŞ'ê. Yanî destpêka DAIŞ'ê, tinekirina DAIŞ'ê ji Kobanê dest pê kir, li Baxozê bi encam bû wek tinekirina ser erdê. Em bêjin di aliyê cografîk de. Em dikarin bêjin niha jî berxwedana Şêx Meqsûd wê bibe pêvajoya tinekirina piştevanên DAIŞ'ê. Dizane ana çiqa hewldanê Tirkî em bêjin di şerê taybet ana do bi him alê Tirka li ser piya bûn him jî ragihandina Tirka. Ragihandina Tirka li Helebê çi dike? Ji bo em her kes dinya alem nas bike DAIŞ Alîkerê DAIŞ û êge DAIŞ xwedî dike û êrê wan bi lojîstîk û sîlah dike Tirkî. Ji bo her kes eve hanê zelal bi li pêşiya çava. Em bêjin li binketina DAIŞ wek te got li Kobanê wê binketina wê jî li Eşrefiyê Şêx Meqsûd be. Ji ber ku miletê me bi xwedî israr e, bi xwedî îmkaniyat e. Îmkaniyat çi ne? Îmkaniyat îrade ne. Wextê îrade hebe wê her tişt li pêşiya îradeyê xwe nesekinîne. Wê neyê sekinandin. Ji ber ku îrade hebe. Em bêjin Dewleta şerê taybet. Yanî ana em bên gelek çet yanî bûyerek çêbû di hundirê Eşrefiyê de belkî her kesî dît. Çend kesa raştibû çeka xwe û digotin va em di hundirê Eşrefiyê de ne. Ewana mîtê Tirka bûn. Ewana mîtê Tirka bûn di ê şerê taybetî li wî karî ew karê wan bû. Hatin girtin û hatin cezakirin û hesabê xwe jî dîtin ser hêza ewlekariya. Birêz Îdrîs dibe niha Yanî di alî eskerî de hinek ji taxê her yan hinek Kobanê jî piraniya bajarê Kobanê ket di taxekê di hêz ma û denge hatin guhertin yanî. Ana şer di xisûsiyatê şer de bi erebî dibên fer û ker. Yanî ez ji bo çi dibêjim miletê me bira ewqas dilî wî neşke heger beşek ji Şêx Meqsûd û Eşrefiyê çû ya jî mesela guhertinek li ser erdê dijîna diçê bû. Hevalê Bunyat ana miletê me bi taybet miletê me temaşevanê me ana me guhdarî dikin. Yek jê tiştê esasî îlama dijmin gerek ne ser malperê Faysbokê û ne ser şopan xaseten erebiyê li hedes a herî dijmin a ge heqaeqa berova jî dike erebiyê li hedes e û li erebiyê yî û çend qeratê din î girêdayî Qeter. Evana jî dema wan ji Tirkî. Gerek miletê me li ku godarî bikin îlama me heye, îlama me sefhatê me yî malperê me yî resmî fermî hene. Ji bo ke nekevin şek û gumana de ji bo moralê xwe nexînin Eşrefiyê û Şêx Meqsûd Wê bi ser keve û bi ser ketî ji ber ku îrada wî miletî wê bi ser keve. Yanî em dibêjin ji bo şerê taybet bi taybet şerê taybet çi elamê ê ge girêdayî van hêzê reş bin ew dixwazin propaganda çêkin dixwazin tiştnî hîn dehdasê dehdasê ê ê sahil de anîn xistine Eşrefiyê de vîdyo hişê hişê îstînaî çêkirin û ji xwe debleca çêdikin. Em dixwazin miletê me ji alî vî ji alî vê vê Ji alî vê nuqtê hişyar be, nekevin bin xefkê dîayetê şer dîayetê ê şerê taybet. Em dixwazin her kes îlam heye, îlama ge rasterast ê ge dişopînin. Ragihandina azad. Ragihandina azad, Ronahî TV, Stêrk TV, Qenata El Yewm bi erebiyê dibêjin ji bo zimanê erebî dostê me yê ereb ê di nav herekê de. Yanî her tişt îmkaniyat derfet hene. Di malperê Facebookê de, di Instagram de, di her di her malperê ê ge ser Facebookê de hene. Rêzdar Îdrîs dema me jî hinekî teng dibe yanî ber bi dawî ve diçe. Niha îro yanî li gelek aliyên dinyayê li Kurdistanê çalakiyên cûr be cûr ji bo Şêx Meqsûd û Eşrefiyê wê werin lidarxistin ji bo piştgiriya berxwedana li wê derê. Yani gerek çi were kirin ji bo ku Şêx Meqsûd Eşrefiyê bi tena xwe nemîne. Bi taybet jî em wek we Kobanê kir mînak em jî wê bibêjin yekê mijdarê roja Kobanê ya nav dewletî. Çima yan jî ya cîhanî çima em. Niha roja Şêx Meqsûd ya cîhanî çênebû ya jî çima berxwedana Şêx Meqsûd em nekin berxwedanekî gerdûnî ku li seranserî dinyayê em karibin bandor bikin hem di alî diplomasî de hem di alî civakî de hem di alî çalakiyan de hem her yek li kwî derê bi gerek îro dilî wî bi Şêx Meqsûd û Eşrefiyê re lê bide. Bi rastî dema em dibêjin ji bo tinebûna Kurda her kesekî Kurd Te got li Ewropa bê, te got çi li her çarperçeyê Kurdistanê bê, li Bakurê Kurdistanê, Domedîl Amedê çiqwa lehî rabû, meşekî pir fireh mezin li Wanê li her derê. Her kesekî Kurdistanî dilî ji bo Eşrefiyê Şêx Meqsûd, ji bo hebûn û tunebûna me dibê her kesekî heger siyasetmedar be, heger rewşenbîr be, heger çalakvan be, heger ragihandin be, her kesekî dilî wî ji bo Kurdistanê lê dixe gerek îro li ser piya be, gerek îro heya deqa talî bi rewşa Eşrefiyê Şêx Meqsûd bişopîne, gerek bi rihê gelê şoreşgerî her kes li ser piya be. Yanî îro em nebêjin wele Eşrefiyê Şêx Meqsûd ji ber ku nasnama Kurda li Eşrefiyê Şêx Meqsûd e. Ji ber ku hebûna me tinebûna me îro di Şêx Eşrefiyê Şêx Meqsûd de zarokê me ne, dayikê me ne, xwişkê me ne li wir in. Li wê derê birîndar hene, birîndar hene. Êşek êşek mezin çêbû. Pêwîstî bi alîkariyê heye. Gerek korodorekî mirovî bêguman hêzên navdewletî. Em dixwazin ev em dixwazin em miletê me kesê me welatparêzê me ê gel Ewropa dijîn. Em dixwazin her ber sefareta dengê xwe bilind bikin. Xwepêşandan xwepêşandan fealiyat meşê mezin li dar xin, xwe komî ser hev bikin, herin sefareta bêjin ev miletê me di hîsarekê de yî. Daiş dora Eşrefiyê Şêx Mesûd dorpêç kirî rê tune yî. Te dî ana heyva sorî kurdî jî daxuyanî da ku em dixwazin derman heqa envolas me hazir kirî halak însanî yî. Em dixwazin her kesekî dilî ji bo Kurdistanê lê dixê, ji bo Rojava lê dixê rabin ser piya bin ji bo ke Eşrefiyê Şêx Meqsûd ji bin dorpêçê û çemberê derkeve û zaten hêviya me bi Şêx Meqsûd, gelê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê di xurt ê ji ber ku me te anî ziman, me jî anî ziman roja cîhanî ya berxwedana Kobanê wê berxwedana cîhanî jî a Eşrefiyê Şêx Meqsûd be ji ber ku heger rehê gelê şoreşger heya taliyê em îmana xwe û û hêviyê xwe tê dibînin ana li wir li ser yê erdê Eşrefiyê Şêx Meqsûd bi rehê gelê şoreşger Wê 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 berxwedana xwe dikin. Him bi asayîşa wan, bi imkan û derfetê wan î kêm, him bi bi pîr û xortê me û keçê me û û dayîkê me ê li paş şervana sekinîne û bi israr in bimînin di taxê xwe de, bi israr in berxwedanê bikin, bi israr in dengê dengê bilindbûna azadiyê bilind bikin, bi israr in tekoşînê bikin. Ji ber ku ev kesanê ge derbas dibin çi çi malbatê bin qetilama çêdikin. Ew qetil'am em îro em ser xwe qebûl nakin. Bera li kîjan devirê bi. Qetil'amêke çêdikin nayê qebûlkirin. Bi heya ca wan bigirî, heya ca me bigirî, bera ca wan bigirî. Ji bo çi em ê li bende wan bin ew ê werin. Bera her kesî li ser piya bin, banga me ji kesê me jî ji derva welat re û li hundir welat jî. Li hundir welat jî pêwîstî heye wek meşêke do li Bakur Rojhilatî Sûrî cardî çalakî çêbibin, meş çêbibin, daxuyanî çêbibin. Wek ana ser ragihandinê me dît. Her kesekî bera xwe erkdar bivîne, ev erk ê me Pêwîstî bi seferberiyekî heye ji bo piştgiriya berxwedana Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ji bo alîkarî dayîna xelkên ku pêwîstiya wan pê heye vê zivistanê, birîndarên ku li wê derê hene yanî rewşekî bi rastî jî Yanî seferberlî çawa tê hevalê Belê dem jî dema me jî qediya belê. Seferberlî dema ke jin û zarok û xityar li meşfê bin, misteşfe yanî cihê tenduristiyê yî. Wextê ke birîndar bin û em weşfe bê qesfandin, ev birîndana hîn ser birîna wan birînêk din çêbe. Seferberlî ji seferberliyê xerabtir lazim hebe. Ji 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 her tiştê imkan û derfet hebe, dibê her kes ji aliyê xwe de biherike. Her kes ji aliyê xwe têkeve herekê de. Yanî ev birîndarî û ev kuştin û ev topbarandin, Wezareta Dîfa bi dehê bîstê dibaba anî ta nêzîkî taxa Eşrefiyê. Wê Sûriya çi bike Sûrî? Belê. Gelek gelek spas. Dema me qediya. Heval dibên gerek em bi dawî bikin. Spas ji bo we ji bo temaşevana jî we derfet da me hatina ronahî. Spas ji bo we. Belê bînerên hêja wekî me got di destpêka bernameyê de tevî ku li wê derê bi dehhezara însan li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û li taxên Dorpêçgirî pêwîstiya wan bi alîkariyên bi dermankirinê bi rewşekî ew heye lê car di jî berxwedana xelkên Şêx Meqsûd berxwedana asayîşa Şêx Meqsûd wê heta dawiyê dewam bike. Ev biryar ya wan e ne ya min e ne ya kesekî din e. Çi ragihandinê din Yê dijber çi jî bêjin bera bêjin ema heta niha agahiyên ji wir hatine berxwedana li wê derê wê dewam bikin. Ji xwe Ronahî TV jî wê. Her serê saetê hewl bide kêlî bi kêlî bûyerên dawî, nûçeyên dawî, pêşketinên dawî bi we re parve bike. Li benda me bin di nava rojê de. Niha em xatirê xwe ji we bixwazin. Dem baş.